Magistar, kung masasayang man sanang paglingaw-lingawan, dahi ako minasiring, tabagukman akong angay, bulikan sa kuya kamutakan, ay namutan ko sa ibang aldaw, ining sakit mamatian mo man. Matitius daw min puso ang siring na kamuktakan, puro sakit kamunduan, mas marhay pang magadan. Ang siring na kamuktakan, sinimporta na magistar, kung masasayang man sanang paglingaw-lingawan, dai ako minasiring, tabagukman akong angay, hulikan sa kuyang kamuktakan, ay namutan ko sa ibang aldaw, ining sakit ko mamatian mo man. Okay, yan ang himati aman ni Eddie, ang satuyang mayong ibang kainot-inoting naging senador kan Irigas City, si Eddie Elarde. Yaw na naman po kita sa sarong oras na programang Tanog Bicol. Ayan, Tanog Bicol kita ngunyan, kaya mag-Bicol si ako. As usual po, ay ayan na, nag-English na tayo. Ang sa tuya po makakaibanan ngunyan sa sarong oras sa pagpatugtog ng mga awiting ay ayan na, kantang Bicol. Talaga ipapractice ko yung Bicol na yan. Ang sa tuya po makakaibanan sa technical side, andyan po si Sir Chabuena Obran, mga busy sila with Engineer Abelindon Toralio. Andyan po naman sa information si Rodel Cesar, and of course, yaon pa duman sa transmitter. Ayan, babad pala doon si Jameson Toriano Oco, and of course, ang sa iyang PSG si Tony Saison. And ako man ngunyan, ang sa inyong kaibanan, kada Domingo alas 2 hasta alas 3 nin pagkahapon sa programang Tanog Bicol. Ayan po, si Manay Elma de Lima Gaspi, nagsasabing Diyos maray na hapon po sa Endogabos mga tugang na tagapaghinanyog via live streaming, and sa kaitong mga naghihinanyog sa kanilang mga transistor radio. Padagos po kita, what I would like to say again, katsat ko ngunyan, in sa kuyang, down the love of my heart, no other than James Wally Osas of Nigeria. Again, padagos po kita. Sulno nin aldaw, bukid isarong, urog minalataw, nagkukulor asol, maugmamagayon na ini, pagmasdan, iba-ibang hayop, nakaista sa kaguguban maugmang nabubuhay. Poninen insekto, asin mga gamgam, musika bagang sa duros minasabay. Malinaw na tago sa iyagikan sa mga kababan, minadalahay tubig na kristal, tubig mineral sa tung ingatan, nagtataong buhay. Tabangan ibalik dati niyang gayon, siya padanga
aton, siya proteheron. Magtanong ning kahoy bago na magputol, sa tuyang pagpadaba sa iya idukol. Bukid isarog maugmang paghilmon, kung sa harayo sa tuyang tatanawon, alagad mamundo kung siya dudulokon, kadakol na kahoy ngunyan kadikiton. Tabangan ibalik dati niyang gayon, siya padangaton, siya proteheron. Magtanong nin kahoy bago na magputol, sa tuyang pagpadaba sa iya iduhol. Makahirat mga taga-Bicol, kung bukid pabayaan raw to, panunan bagong henerasyon. Malinaw na tago sa iya gikan sa mga kababan, minadalahan tubig na kristal, tubig mineral sa tung ingatan, nagtataong buhay. Tabangan ibalik dati niyang gayon, siya padangaton, siya proteheron. Magtanong ning kahoy bago na magputol, sa tuyang pagpadaba sa iya iduhol. Bukid isarog maugmang paghilngon, bukid isarog halangkaw magayon, bukid isarog maugmang paghilngon, bukid isarog kan Bicol. Ayan po ang bukid isarog na talagang pwede tang ipag-orgulyo sa mga taga-ibang lugar. Ang bukid isarog po halangkaw magayon, pero sa ngunyan po nanganganib na dahil kalbo na, nakakalbo because of their yung mga illegal loggers na yan. Magtanim kita ng you have to plant trees to avoid those floods, and at yung mga soil erosion po kadakol na kayan ngunyan, nakadakol ka nabibiktima because sa pag-abuso dan sa tuyang mga illegal loggers. So we have to protect bukid isarog, plant trees, and bantayan po na ito na daipag para kalbuhon. Kapag nagputol ka ng kahoy, magtanom ka ng sanggatos. Iyan po ang dapat. Or plant, maski 20 lang o 10, paribayan o palitan ang pinuputol na kahoy. Kita man sana ang pinapasakitan kayan, nahihiling ta na sa mga kalamidad na nag-aagingon yan. Andyan ang baha, andyan ang yung mga gumuguho na ang ating mga kalupaan because kalbo na. Okay? Padagos po kita. Hadukang takaan puso ko na ugma, garo ako nakasakat paduman sa langit. Kay tubig iintindihan kapalibutan, basta aram kong namumut ka sa kuya. Maski anong mangyari digdi sa kinakban, day kung inigigibon na sarong problema, kay kairo pirmi nagtatao sa kuya.
maglaom na daiya ko mabakli, maski ako harayo na o harani sa imo. Ipahilingan sa tuyang pagmumutan, nuarin man daing-daing magbabago, magtubod ka o irog ko. Ini ang dapat ibugtak sa imong isip, Maski nuarin sa imong malalauman, sa oras na ikaw maghagad mintabang, ako dulukan sa imong kaipuhan. kahit tong kasalta, maugma kitang duwa, pati bisita, maugmang maugma. Ang palibot magayon na maray garong hinaban, mayo ning problema. Ang mga sumpaan niya tungduwa, nadango sa gabus na tao. Ang nagpakusog ning mga puso ta, maugma kita. Ang mga dahon sa nakaaging aldaw, nagurulog, talang na, daisa na, pagminutan ta, makarog sa mga dahon.
Nagtanom ako nin bata sa lagwerta mong magayon. Tigiri paro kung pirmi, aldaw banggi. Ano nang kaugmaan ko sa lagwerta mong mahiwason? Patag na sa kong itinanong matabaon. Han mamunga ini niluto na niya, sinapot na muya kan pag-iriba. Nagtanom ako nin bata sa lagwerta mong magayon. Tigiri paro kong pirmi, aldaw banggi. Ano nang kaugmahan ko sa lagwerta mong mahiwason? Patag na sa kong itinanong matabaon. Kan mamunga ini niluto na niya, sinapot na muya kan pag-iriba. Mamunga ini niluto na niya, sinapot na muya kan pag-iriba. Paboritong merienda sa Bicolandia. Bicolandia. Ayan ang paborito talagang merienda ng Bicolandia, lalo po digdi sa Rinconada. Sinapot lang, simpleng sinapot, pero ugmahon ng marayan barkada, lalo pag may katernong pansit. Diba, Cheryl Castroverde Aquiler? And of course, kay Marilyn Albar Orbon, sabi niya, Diyos marahay na hapon po. Naghihinan niyo halidigdi sa probinsya nin Rizal. Ayan, Muntalban, Rizal. And of course, si Cheryl Castroverde po, yung nagpapagayon sa ko dyan sa Cheryl Beauty Salon. And of course, si Tuding. Ayan, sinapot pansit. Yan ang #1 merienda kan Kabikulan, lalo digdi sa Irigas City. Ayun. Hello also to Monica Perique of Limassol, Cyprus. Nuari pa kaya maabot sa buhay ko mga oras na pangaturugan ko. Namakamit ko na ang sakuyang pagsuyo, pagkamuot na bigtataosin mo. Maski saan ako magpas
mahal. Pighahagat kuman pirmi sa mahal na Diyos. Nadai mo man ako pasakitan, ako ang tunay kong pagkamuot si mo. Kung pwede man tana, naitago ko pa, mag-ilusyon sa iba o kaya lingwan ka na. Nga tadai maintindihan ang buhay kong ini, ikapirmi ang pighahanap ko. Nuaring pa kaya maabot sa buhay ko mga oras na pangatugan ko, na makamit ko na ang sakuyang pagsuyo, pagkamuot na pigtatao si mo. Maski saan ako magpasiring sa kong mahal, pighahagat ko man pirmi sa mahal na Diyos. Nadai mo man ako pasakitan, ako ang tunay kong pagkamuot si mo. Kung pwede man tana, naitago ko pa, mag-ilusyon sa iba o kaya lingwan ka na. Nga tadai maintindihan ang buhay kong ini, ikapirmi ang pighahanap ko. Ano kaya ang gusto mo para ko sa imong mapansin? Kay buhan ka sa buhay ko, ika na talaga, daing iba sa puso ko. Kung pwede man tana, naitago ko pa, mag-ilusyon sa iba o kaya lingwan ka na. Nga tadai maintindihan ang buhay kong ini, ikapirmi ang pighahanap ko, ikapirmi ang pighahanap ko. Talagang ikapirmi ang pinaghahanap ko. No other than Monica Perique of Limassol, Cyprus. And of course, si Helen and John Canuto. Kamu pirmi ang pinaghahanap ko. Margaret Lamiel Oliveros, Marilyn Albar Orbon, and of course, si Cheryl Castro Verde Aquiler and Tuding of the Cheryl Beauty Salon. And of course, ining mga mga taga Lasa Restaurant and water refilling owned and managed by Letty Fulton. And of course, ining sa Mama Betty's Farm owned and managed by Madam Marisol Bondal. And of course, sa Saranghi Motor Parts and Services owned and managed by Marites and Marvin Gonowon Razon. Sa kong banwa, ibang-iba, matuminong, naog-naong, kabukidan
kayamanan, orgulyo kan kadaklan, urog na kan mga kaakian, ang paggalang sa kapwa, sa banwaan, kay nawawaran. Pati sa Lagunoy, pangaran mo, itinataghoy. Okay, sa Lagunoy, uraw ka ni Manay asin ni Manoy. Putong dinabla asin binanban, digdisan na mananamitan, sambod na mahihibog. Anis postal, daing mapadaog, tiklad na pambihira. Sa burabot, inimakukua, ang Peña Francia Rigata. Sa Lagunoy North, inidinadayo pa. Okay, sa Lagunoy, pangaran mo, itinataghoy. Okay, sa Lagunoy, uraw ka ni Manay asin ni Manoy. Ulan-ogan, kinaulugan, bilog-lubas, asin ang hinagruan, busay na dapat duluko. Urog na kung mainit ang panahon, kung gusto mo ng kuweba, sa baliwag magpasyar na kita, tae malingaw ang pamilya. Sa Lagunoy Church, madyan ang magsimba. Okay, sa Lagunoy, pangaran mo, itinataghoy. Okay, sa Lagunoy, kuraw ka ni Manay asin ni Manoy. Iti sa Samuyang Banwaan, iguang limang kay na sinasandigan, kalusugan, kabuhayan, katuninunan, kaaraman, asin kapalibutan. O sa Lagunoy, o sa Lagunoy, o sa Lagunoy. An oras na ni hatod sa Indokan Kape ni Manoy, an kape kan mga Bicolano, pampakondisyon, pampakusog, pampahuben, Kape ni Manoy. An oras na yan atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. This time check is brought to you by Honorable Jesse Bochoy Abunite, City Councilor, Irigan City. Kung ikaw ay may problema sa mata, gaya ng katarata, glaucoma, paglabo ng paningin dahil sa diabetes, pamumula, pterygium, astigmatism, pagluluha, ang iBerry ang gamot para sa inyo. Ang aking mata po, may mga lumalabas-labas po ng mga itim sa aking mata. Namumula po ang aking mga mata, pareho. Pero mula nung gumamit ako ng iBerry, nawala po yung mga itim-itim at pagpupula ng aking mata. Tapos po, nakakapag-drive na ako ng maigi dahil ng aking mata ay luminaw. Salamat po sa iBerry, luminaw po ang aking mata. Ang iBerry ay mabibili sa Mercury Drug at sa mga suking butika sa inyong lugar. Talagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Basta here, get ready for Magnolia Cheesy Milky White. Ready? Go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White Cheesy Milky, ang creamy pa. Wow! Ang sarap! Yummy! High in calcium, helps make us strong. Go
narito na ang pag-asa. Narito na ang bakuna. Pag nagpabakuna at patuloy pa ring nagmask, hugas at iwas, lalong maiingatan ang sarili at ang kapwa para unti-unti nating mabalikan ang buhay na kinasasabikan. Sa pagpapabakuna, ingat-angat tayong lahat. Ingat-angat, bakuna lahat. A message from PMA, PSMID, and kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Quincentenary Faith Rewind. Ferdinand Magellan was seen as the main propagator of the Christian faith in the historic Easter Mass in the island of Limasawa. After the Holy Mass, he spearheaded the erection of the cross in the highest elevation of the island. KBP marks 500 years of Christianity and this station. Hatod kan RPN DCKI sa pakikipagtabangan ni Kagawad Elma de Lima Gaspe asin Senator Leila de Lima an bisa sa radyo maaantabayan na digdi sa RPN DCKI Live hali sa Our Lady of Fatima Parish and Shrine San Isidro, Irigas City kada Domingo alas 6 hasta alas 7 ng paggaga misa sa radyo live digdi sana sa pinagkakatiwalaan nindong istasyon Radyo Ronda RPN DZKI Iriga. Ako po si Jennifer A. de la Peña, Bised English sa Liceo D. Masbate, taga Barangay Malinta, Masbate City. Salamat po Congressman Elsalde Esco kag Congressman Alfredo A. Garbin Jr. sa bulig paagi sa educational assistance sa pariho ko na igwasing pangarap kag ambisyon sa buhay na makaeskwela. Maging isad na teacher para makabulig sa komunidad kag sa akon pamilya. Salamat, ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Bicolano kita, sa puso asin dugo, ipahiling ta sa gabos, sa tuyang pagkasararo. Ano man ang umagi, pirmi kitang nakatindog, ipahiling ta sa iba, mahay na lideratong makusog. Otonomiya na sa tong minamaot, kauswagan sa tuyang maaabot, pagpadangan sa banwaan, kapatawa sin Diyos, Bicolanong puro nyog, rehiyong makusog. Nagkaburnyog ang gabos, para sa igagarahay, Kusog Bicolandia, gabos na sektor, kan sa tong ronda, Kusog Bicolandia, progreso at pag-asenso, sa tong makukua, tindog Bicolano. Kusog Bicolandia, Kusog Bicolandia. Bicolanong Burunyog, rehiyong makusog, kusog Bicolandia. Ayan ang yaon tulos ni Nonoy. Ayan. It is for the listening pleasure or watching by live streaming ni Margaret Lamiel Olivero sa USA, and of course kay Ate Sonia de Lima Serranilla Briones of Quezon City. Ang sabi niya, beautiful, colorful. Ayan. It's always a great enjoyment to watch your program. Okay, thank you po to all those watching by live streaming, and of course to those who are listening from their transistor radio, lalo na itong mga elderly, si Lolo Jose Rombano, and of course si Lolo Jess, si Manay Nelia, si Mang Johnny, Mang Johnny Ampungan, ini pong mga elderly na lalo na po kay Sir Miguel Topreo na mga bedridden po sila, pero they enjoy watching and listening this program. All mga programs ng RPNDCKI, lalo na po yung mga musical, enjoy po sila, lalo po yung pag napapakinggan nila yung mga favorite songs nila. Lalong-lalo na po ining si Sir Miguel Topreo. Sir Miguel, magpalakas po kayo sa Lolo Jess, and si Lolo Jess makusog pa po, and si Lolo Jose
Manay Nelia, ayan, magpakusog po kayo. I'm always with the elder because talaga namang sa dami nila. They enjoy just listening to their favorite music. Lalo na po ining Tanog Bicol na paborito ng sakuyang pinsan na si Ate Sonia, si Rani de Lima, si Rani Lea Briones of Quezon City. Padagos po kita, di ba? Architect Saludo and kay Helen and June Canuto Blas Piñas and of course kay Lori of Salinas, Cavite, and of course kay Kagawad Melnan Robles Moralio, kay Mr. and Mrs. Jose Manrique Oralio, and kay Jipoy Tino. Kumusta po kayo dyan? I hope that everybody is in good health. And of course, our very own Senator Laila de Lima, Ochi de Lima, and Kinene, and Edsel de Lima Esteliena. Padagos po kita sa mga tugtuging Bicol. May kilyang sa mong mata, kiliyab na magkangangalas. Ansig mo mga salimbat, garus ako may pikahagat. May oras na ikaanhanap sa daghan ang nag-aapihap. Yaon tulos na ang ginhawa sa pagkaaga, pag nahiligta ka na ang lawag mo, magaya-gaya upang kaan naghaling pukaw sa puso kong pirming mabuklay. Ang mga mata mo na mabungay, pero nagkakayat, sobrang ayahay. May oras na ikaanhanap sa daghan ang nag-aapihap. Yaon tulos ang ginhawa sa pagkaaga, pag nahiligta ka na ang lawag mo, magaya-gaya upang kuyaong tulos. May oras na pagmayo ka, hanap ka na kan mata. Ikaanak ka, kaong pag-asa sa puso kong dukha, sa puso kong dukha. Yaong tulos ang ginhawa sa pagkaaga, pag nahiligta ka na ang lawag mo, magaya-gaya upang kuyaong tulos. Ugma kuyaon tulos. Yaong tulos. Ayan po ang kaso saro nga ning aldaw through the pakikinig o pagpagdanungog po ni na De Lima Bloodlines. I have to shout it out. Di nakakalimutan ko na dahil ako nagsa-shout out ng De Lima Bloodlines. And of course to the Gaspe Bloodlines who is always in the moon.
pasensya na po talagang ining gaspe po sa ngunyan, nagluluksa po dahil sunod-sunod po ang mga namamaalam dito sa ibabaw ng kalupaan. So, again nga po, obituary ko si Clodoaldo Lainez po. Binawian na po kan sa iyang buhay at nakapatinti po sa iyang bangkay. Diyan lang po sa La Purísima, Iriga City. Diyan po sa may anak niya sa Bliss. Ayan po, yung mga kakilala po, de Clodoaldo Lainez po. Di ko po aram kung saan mga ay may partido yata, mayroon din Pulangi, di ko lang po alam. But anyway, I have to shout out also the Gaspi family, bloodlines all over the world. Kasi po nagkalat po sinda. And hello po kay Marilyn Cervera Arroyo, and of course kay Mirna Nadal, Mirna Lucenia. And to all those from the batch 6569, si Margaret Lamiel, and always watching from USA. And of course, to all my loves, sa mga anak ko po, kay Ariel and family, kay Mary Ann and family, kay Elizabeth and family, and of course, kay Jewel Mina, Isabel and family. Kumusta po kayo dyan, Noy? Ingat-ingat ka dyan sa Toronto, Canada. Pasensya na po. Nagmamadali na naman po ako dahil madapit na ang oras. And of course, hello to Engineer Steve and Edith Andalis, Architect Saludo, kay Helen and June sa Sarangi Motor Parts and Services, through Marvin and Tess Gonawon Rason, and kay Mama Betty's Farm through Marisol Bondal, and of course sa Sierra Beauty Salon ang nagpaparapagayon-gayon sa ko, kaya pirmi akong magayon and looking younger, fresh, cool and beautiful always, so avoid stress so that you are always beautiful. Kasusaro naningal daw may ataman akong kayumanging punay nadako ko nagtutudon sa sangaling balit nga langkawon buminaro sa sakuya sa laog ning magkapirang aldaw huminale dai kun naraman inda daw kung saen paduman kasusaro nganingal daw may ataman akong kayumanging punay nadakop ko nagtutudon sa sanganing baliting nga langkawon guminaro sa sakuya sa laog ning magkapirang aldaw huminale dai ko naraman inda daw kung saen paduman halakat kang punay ka madadakop ka paniniba sasabihan ko na sanay gakudan kaning kadena taang baliting iyang nadati mong tugtunan sa baliti na may bantay na sawa halakat kang tunay ka madadako ka paniniba sasabihan ko na sanay kapudang kaning kadena taang baliting iya
baliti na may bantay na sawa. Ayan, sa balite na igwaning bantay na sawa. Kaya dai ka magpara dyan sa balite, ta igwang sawa dyan. Marilyn Alvar Orbon, and of course, Kim Margaret Lamiel Oliveros. Hello also to my love of my heart, James Wally Osas. And of course, sa family de Lima Gaspe. Ang sa kuya pong de Lima. And I would like to say hello to my love from India, Manu Anil. How are you, my love? Manu Anil. And of course, to all my admirers through this program na mga naka-FB sa akin. I don't want to mention you everyone. I don't know. There is always a jealousy. So, good afternoon to all of you. And of course, hello to my own sa aking mga mahal sa buhay. Aking mga anak, Ariel and family, Mary Ann de Lima, Aselin Gaspe, hello, and family. And of course, congratulations to Austin and Mariana. Nanalo po sila sa, I don't know, it is a painting contest yata yun sa all embassy in Mexico. Nanalo po yung magkapatid. First prize po. So, congratulations to both of you. Again, padabos po kita. Daing iba sa kung namumutan, kaya ako minabuelta sa dati kang lugar. Girong ko ibahanta sa kabigulan, sa kung mga kaugmahan, daigong maningawan. Ikasa na ang ranga, pusong may lalo na sa ibang lugar. Sa isip ko, ikasa na ikita ka, namipitan, nahiling ang kagayunan. Hugalikan, Bicolana, sa kung nagustuhan. Lalo na sa ibang lugar, sa isip ko ikasa na. Sa isip ko nainanggan, kita malilingawan. Sa puso ko ikananggad, sa kung kaugmahan. Ano'y lang minamahal
would like also to say hello and good afternoon po. Marahay na hapon po kay dito po sa last 4 digits, 7930. Good PM po. Ano ba yan? Good PM po. Lagi akong nakikinig sa DZKI. Lagi nakatutok sa transistor radio ko. Araw-araw po. God bless you, okay? Thank you po doon sa last digit na 7939. And of course, those who are lahat-lahat pong nagdadangog po sa kanilang transistor radio. Maray na hapon po sa Endogabos, Lolo Jose, Lolo Jess, and of course, kay Mangong Johnny, ampungan kay Manay Nelia Bernalis. Kumusta po kayo dyan? And to all those elderly na nagdadangog po, na daig ko po na sa mga pangaran, binabati ko po kayo ng maray na hapon po sa Endogabos. Lagi na lang pigsasabi ko nga, always be strong. Be strong po kita Gabos. Don't be stressed para layuan po tayo kaining pandemic na ini na masyadong namamansala sa atin. Hello po, I have to shout it out. Gaspe Barayoga, Barayoga Laceda, and of course to all the bloodlines, De Lima Bagapuro. Good morning po, good afternoon po. Hello to all my relatives. Gaspe, dyan po, all over who are listening right now. Ayan po sa paagi po kan tugtuging ngayon kan musikang ayan bang Bicol kayan karsiladong pagkamuot po luway-luway na po kitang magpapaaram tapos na naman po ang sarong oras na sa tuyang ino po ang digyang tanog Bicol na puro Bicol po yan. Kung igwa po kamo mga Bicol songs i-share niyo po sa ko. Ang sa tuya po mga nakaibanan mo yan mayo pong iba kundi sa technical side andyan po si Sir Chabe na obra and of course andyan po si Engineer Abilindon Toralio andyan po sa ang PSG niya to si Rodel Cesar and of course siya po duman sa transmitter si James Toriano Oco and of course ang sa iyang PSG duman si Tony Saison. And of course ako man po sa indong nakaibanan every Sunday po alas 2 hasta alas 3 nin pagkahapon kada Domingo. Mayo pong iba kong di ang lagi daw red si Madam Red kandingon niyan dai po ako naka-red po puro labahan ang aking red. And of course may pong iba kong di si Manay Elma de Lima Gaspe nagsasabing Diyos marhay na hapon po sa Endogabos na mga naghinanyog by live streaming and of course sa inyong transistor radio. Good afternoon and mabalos sana mapasatuya ang bendisyon kan mahal na Diyos. Magayon simong pasakitan na magtios sa kinaban anong pa'y pasaklo sa buhay kong naagkakan sa klulong ang ibulong sa ko